Bros, good afternoon. Afternoon. My name na Faith. Wetin be your name? My name na Danny Boy, aka Wetin Dey Sup, as Wetin Dey Sup. Dey smoke Igbo. Yeah, that's my name. Okay, how is the day going now? It's going fine. Everywhere clear, clear. Okay, I wan ask you one kind small question o. Wetin be that? If person give you 1 billion naira now now now, say make you finish am now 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 in a day, you fit finish am in a day? 1 billion naira, abi na 1 million? 1 billion, B. Billion. Ah, ah. Make I spend am today. You fit add am, make am 10 million, 10 billion. Wetin you go use am buy? What and what? Wetin dey use money buy dey finish? I'll buy everything wey I need for this life. No worry yourself, as Wetin Dey Sup. Egg na fruit or na vegetable? Egg. Is it fowl egg, abi bird egg, or? E dey take Indian. Normal egg now. Egg wey dey chop? Yes. Ah, ah. Egg.